Dami ni debatana sumurung sian saluhut naroha imana mangaramoti hati-hati dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Oras madita saluhutna natongot tumangihon hatani debataon tabi masyak kami Dita Samuel Aritonang nabangula di GKP Bengkulu. Tabang dainang hatani debata agabi ujahan patut dia dihita di Minggu tanggal 17 Oktober. Yene doi sian Evangelium Lukas pitu 10 sada ayat 27 saharo di ayat 20 lalu kas mata beutihut sono mahatana disi tina makatahon hatai ibana di pagogo sada perempuan setonga-tonga ni natoropi maswarana ninna mamado ibana martua mana tumbuhon jalan apa bagot ho alain ninna ibana ma martua ma akan ubege hatani debata jala na upeosa. Amin. Ido anggo sahana dabang dainang na hinaholongan ni tuata Yesus Kristus penguhai hatorangan ni jamita di bagasa tikyong arok sada barita pardongap poda songonon. Jadi sada partikian arok masahalak ama natongon mangai sahit insomnia abotoro molo sahit insomnion ima penyakit yang gejalanya susah untuk tidur. Jadi molo tarpodum, molo hala nahona insomnia. Jadi aladang tahap bibana manang lom gele pamatang na hinorhon ni namoli mana tarpodum. Diputuson ibana ma asa lau merubat tu dokter na tinaddan di mana na arong di klinik di Jonok Jabuna. Ala kebetulan dokter Ron sahuria do nasida. Jadi duk sahat di kliniki di hatahum ma ahana masa di ibana jala dibayar dokter rima tindakan disuliki marupani kira-kira haru penyebab ni saik naik. Alai disuliki rupani danga palarong dapot ni dokter Ron gejala serius nama bain ibana gabe mau tarpuru. Jadi dengarok 3 menit Roma namar saya insomnia di dokma. Jadi ahama bainokku dokter ai ngatunggali pamatakku kinorron ni nasubuy tarpurumi. Roma dokteron mapikir may bana inay bana ma di may hari Minggu Roma homar Minggu. Kebetulan na dari minggu tersahau do tikting namar jamita hari Minggu ima si A. Jadi Roma nama saya insomnia di dokma masukmu kalau Roma Minggu asa ditangyak kodo semalum sahiton dan apa lain. Nah jadi buruk nakingan kebetulan hari Minggu namar jamita si A. Jadi terberita do si aon kalau marjamita ibana segudang durwasi na terpuru. Jadi ya kiduau kalau roh mar Minggu jala di tiki jamitai ku terpurum dohoin. Habak kadongan na hinaulongan di bagasa Kristus Yesus. Sada barita pardonga poda doi alai sasitong na baritai nakingan imana gabe ko baran ni piga-piga halak akka halak Kristen di partikianon ditiki tumangihon jamitai. Da saya rong dope hamu amang dok taminang halak Kristen rupani narot par mingguan. Alai ditiki di patu pegehon hatani di batamar hite namar jamita dakkaru hibul berohana tumangihossa. Gariada tahe ditiki namar jamitai. Saya rong go nasibuk sadiri. Arong namar dohodok arong namar husip-pusip. Gariada torop naman waingon nasibuk membuka manang marmeam HP songon berita nakingan
Jadi masa pangalahon na songoni ragam do sibo cirina adong do rupani maddok ay tarpodong piba ala pagajak kudu jamitai, tarpodong piba ala nangadong ilustrasina, tarpodong piba ala majah do parjamitai, dangadong intonasi datar sude do lan akana asing. Hamok kadongan na hinaolongan terlepas sian akka sibo ciri na didok nakingan udok matuhamu ia hata na dijabitahoni hata ni debatadoi. Nakpedian lau menyikapi akan nama sanakingan songon parjamita hita rikok do adong pakobasion ya denggat di para dijamitai adorak so di pasahat asa unang gawe partutuhan tuakana ubegesa ima monosisi parjamita denggat di hubasi denggat di parade asa anggia unang gawe partutuhan tuakana tumangihon alai dihita akan tumangihon tuk songo dia pe metode manang cara ni parjamitai urok nakingan tetap doi hamok kadongan na pinasak nai hata ni dewata asa molo hata ni dewata tentu perlu do argai di nguluta perlu do bersikap hormat hita di nalaho tumangihon hata nai nagabe topik di minggutta saudarion didok tua ni halap na tumangihon hata ni dewata. Molo tapadomu do tema manang topik ni minggot tu hasomalan nak pinatorang ordeng na bodo tu suku-sukun hamok kadongan bado bainot tataruli di hatuauni molo sohibul bero hatta nak pikiratta tumangihon hatani tuhatai bado bainot mangaradoti manang mangulahon hatani Tuhan molo dak takas tatangihoni bado bainot takas tumangihon hatanai sementara urok nakingan nunga gonang benwaing sibuk sadiri uju di patu begegon hatani debata marhite jamitai asa marhite jamita di mingguon dipaingot do hita saluhutna ahado hatuaon nasasiktongna di tonga-tonga ni ngudutta ahado hatuaon ni akana porsea akadonga saha porseaon out sura di sukun wae ahadu natalului di Portibion ra bodo muncul aka alus nama ragam adong do maddo ba na paling dilului jolma rupani ima tua manang kebahagiaan gudang do jolma makirim gabe ngolu na martua ngolu na di Portibion jala malu di sukun muse songo dia do rupani kebahagiaan nah hinalomohon ni roham ope nabo itu budu alus nama ragam taringok tusi songon hatani edetai dia halak batak nama dok rupani meragam-ragam do anggo sita-sita ni ganuk colma jadi gudang madok nakingan melalak batak rupani ukuran kebahagiaan lima molo ngatar go hituluha moraun asa ngapon nang hagabeuni alai tasuliki maju amang taminang sitong doi nagabe suha-suha ni hatuau molo tarot nakingan hamorao do suha-suha ni hatuau ni arom do sahala namargoar Adolf Merkel omma sahala namora ni namora di Jerman hati hai alai wato hamu do hamok kadongan ujung ni ngoluna di ujung ni ngoluna manikok do ibana marhite nama nobopot dirina tu kereta api na sedang melintas. Namar lapatan molo hamorau ni do ukuran ni kebahagiaan datung manikot ujung ngulu ni si Adolf Merkel natar barita alani hamorau naik. Molo tado alani natar barita manang ditadda godang halak do hita gawe ukuran ni hatuau la mungkin adong do tikosna alai si tonggo molo nang gawe halak nang tarbarita gawe ukuran ni hatuaun molo ido suha-suha ni hatuaun hamok kadongan taingok do pera si Michael Jackson ate halak na tarbarita di Portibion alai ujung ni ngoluna manginum obat tidur roibana sahat tuna overdosis asa molo ketenaran manang popularitas do ukuran ni hatuaun datuk songoni ujung ngoluni parede arong musai maddo suha-suha ni hatuaon ima molo gokwaso manang marwaso
Udok matuhamu arong dotok sahalak namar goar Getulio Vargas omma sahalak presiden nahya mamarenta di Brazil. Molo taro nakingan kuasa dos suhak-suhak ni hatuaon, kekuasaan adalah ukuran kebahagiaan. Si Vargas oppe hamo kadongan matemanik kok doon. Parhite namane bakkon diri, manang menembak dirinya sendiri. Jadi molo taro do kekuasaan ukuran ni kebahagiaan, ipe dang berlaku tu si Vargas nakingan. Arong domadok molo uli rupana ngatunglas rohana. Jadi molo haulian ni pamatang do suhak-suhak ni hatuaon. Tatad dora marang taingo do be sahalak paredes yang Amerika namar goar Marilyn Monroe te. Jadi terbari daro ibana alani haulion ni pamatangna. Alai di ujung ni nguluna pe tongdo manginum alkohol doho obat antidepresi ibana. Asa namar labatan datung haulioni suhak-suhak ni hatuaoni. Bukan kecantikan menjadi ukuran kebahagiaan. Kuria nahina holongan ni Tuhatta Yesus Kristus, dia kapandangan ni filsafat perupani meragam do marnida hatuaoni. Ya, sada sian aka aliran nama naringoti taringo tu hatuaon manang kebahagiaan ima aliran hedonisme. Hedonisme ima kebahagiaan sejati tidok manang hatuaon ima molonung ngasonang rohana marsaulihun nguluna. Kebahagiaan adalah ketika kita dapat menikmati hidup. Jadi hedonisme berprinsip apa na diula na penting sonang roha. Jadi olobe dang peduli tu manangise na penting ba ngasonang be rohana. Dada holat di aliran ni Portibion di poda ha Kristeno pe nuaingon arong do berkembang ajaran na mengajarhon tentang teologi kemakmuran. Jadi pengajaran ni teologi kemakmuran di do tadda ni halak nang dipasu-pasu ni debata sasahalak ima dari damai siap pasu-pasu na jinalona. Jadi mangitur nasida lamburju debata lam mamorama ibana. Alasongoni pemahamani totu gawe tubudo pangatusion molo marpogos sasahalak sada bukti doi na somar panupak debata di ibana. Totu pangajarion na dipedo. Artinya ukuran kebahagiaan itu pun tidak dilihat dari materi. Ukuran diberkati atau tidak datung holan sian na tarida sabing. Asa dialo jamita sadariodo akka pangatusio nakingan songoni nang filsafat hedonisme nang teologi kemakmuran nakingan. Aidang keberhasilan di materi, pekerjaan manang pangkat, usaha doh ragam minadenggat di Portibion, suhak-suhak ni pasu-pasu ni debata. Dada kenikmatan hidup manang hasonangan ni jolma. Nagabe ukuran ni hatuau ni. Balik sa tahe hamok kadongan na nangidot set jami taon diajari dohita taringo tu ahado tua na ubalga di ngulu ni akan aporsea. Jadi hata hatuaon manang tua na dibagasat keputon naktingan marmula mai sian pardohan ni sahalak paropuat di ayat 27 naktin namadok dinamak katahon hatai ibana dipagogos ada paropuan siat tonga-tonga ni natoropi maswarana ninna mamadok ibana martua ma natumubuhon jala na pabagoto. Kadungan nian sasitong na hata ni sahalak paropuanon hata narosiar roha perbagasan ni sahalak ina doi jala hal nawazar roi sasitong na hamok kadongan manang dihata honibanai sian hadirion narupani songon sahalak ina. Alana secara logika isema tutu akka ina na somartua isema akka ina na solas rohana molo diparar dirina martubuhon sahalak songot Tuhan Yesus. Jala urok matuhamu unakum martubuhot Tuhan ta Yesus
at sugari ra molo adonga kaya nakota na taruli diaka pangka na tibu manang gabe jolma na hasea jala na tarbarita totu sumali do las miroha ni ina na tumubuhoni alai nak pesongoni hamok kadongan siar roha berbagaso ni dihataho parokuani alai hatanai na di ayat 27 nakingan ima sasitong na nagabe gobaran ni torot jolma nasay marnida suha-suha ni hatuau ni sian ukuran ni pardagingon jala mungkir rupani tubuh do di rohani parokuani namadok nakidai 27 ati tungau manian gabe si Maria sumali maralas ni rohaku ido mungkin na di bagasar rohana ala suha-suha ni perdagingon do nakingan ukuran ni kebahagiaan di iban amo kadongan sasitongna dada naing di porso manang naing di parsuada Yesus hata ni parokuani dang di parsuada Yesus martua maina na manubuan ibana jaladang di parsuada Yesus martua akaina na manubuan anak nadenggan jala sibahel las ni roha alai nani da Yesus rupani siap buru-burui sian hatanai pujian nani do nai namar haroroat doi siap pamerengan daging sabing ukuran kedagingan do nani da Yesus sian hatani parokuani alani manakinga pitor dialusi Tuhani do hatani parokuani di ayat 20 didok tuhatai alai ninna ibana ma martua ma akan au PG hata ni debata jala na upeopsa asa mangihuto tuhatai lipedo suha-suha ni hatuaon na dirohani parokuani asa takasto didok tuhatai di ayat 20 nakingan suha-suha ni halak na martua ima halak naolo tumangihon hata ni debata jala na upeopsa asa diharadeon ni roha naolo tumangihon buhut upeok hata ni Tuhanido hamok karongan haroroan ni tuai manang ha tuaoni nasonari mula mahitamuse tubarita mardonga poda dibona ni jamiton nakingan doat akka hatorangan na pinatorang odeng molo didok tuhatai halak na martua ima halak na tumangihon hata ni debata jalan nau peopsa suku-suku nuaing boado bahenot tataruli di hata ni Tuhani habe daktalear rohana pikirata bohado bahenot tataruli di hatuaoni bohado bahenot gabe jolma na disonggopi ni hatuaon habe rohat tabe dang hibul bemanangihon tuhut mameok hata ni Tuhan na di patu begehot di tonga-tonga ni parsaurata bohado mangulahon hata ni Tuhani hamok kadongan gabe mual ni hatuaota ia soolo hitama meok hatanai di bagasar rohatta gano asa marhite hatorangan ni Tuhatta di ayat 20 nakingan halak nama meok hatani Tuhatta ido na daruli di tua na balgai. Jadi halak nama meok hatani Tuhatta ima halak na saya masih hol marsaur dogot hatani Tuhani halak nama meok hatani Tuhani ima halak na saya main hatani debata gak bisa ada bagian di pernguluanna tidak terpisahkan dari hidupnya molo didok nama meok hatani Tuhan namar lapatan mai hamok kadongan hatani debata do marbuaso di bagasar roh anak pikiranna asa mananga HP nana ing diula sai jumolo do diadok potuhatani debata selalu berguru kepada firman Tuhan ima halak natar goar halak nama meok hatani Tuhatai atau marhite jamita di bagasan mingguon manok tong maukak niroha dihita hamok karongan majakon hatanai unang adong behale baon tagad di patu begehon jamitai unak saerong be nasibuk sadiri hita molo di patu begehon hatanai di tonga-tonga ni parsaurata
manok tong mauka ni roha di hita majakon hatani debatai songon hudon narumar rupani bagaikan bejana yang kosong dan siap diisi kapanpun. Ikut taleat doro hatai mangulama hatanai hitung-hitungan inguluta. Asa dihaukapon ni rohatai do terbaik kita mameok hatanai. Jala molonunga di peopho hatanai. Disima mangula hatani Tuhani di bagasan ate-ate nang pikiranmu. Asa molonunga mangula tuhatai di satok pernguluammu. Disima taruli ho di hatuauni. Jala hatuauni. Hatuaon na manok tong may naso olo macohot tunga hape na tabulus tunga hape na masa ditong atongan ingulum atong hamok kadongan debatama na patauhon rohan at pikiranmu laho tumangihon jala upeo hatanai asa sitong dapotan tua hita di parnguluatta atau takas mata peok hatani tu hatta dia uplalu nakin nama dok martua ma akan upege hatani debata jala na upeopsa. Amin.